Hola, ¿qué tal amigos? Buenos días en esta mañanita de jueves. En este video les traigo pues otra vez ya había subido videos anteriores de este acordeón, de cómo lo había personalizado, de los cambios que le hicimos. Es un acordeón norteño Gabanelli. Este acordeón, como les había dicho, solo lo vende la tienda de Gabanelli. Aquí viene no sé si lo alcanzan a ver. Trae la placa donde dice que nomás esa tienda lo vende. Este es un acordeón en tono de sol. Y como había dicho, pues es un acordeón muy bueno se puede decir también que para principiantes, porque es un acordeón barato. Como había dicho, cuesta 1500 ya con todo el envío. Y es un acordeón muy bueno. Este está en tono de sol, ya lo había dicho. Y en este video pues quiero presentarles el sonido, a ver qué les parece de este acordeón. Disculpen los errores. Es nomás para que lo oyeran. Pues para mi ver es una buena opción. Por ese precio, pagar por un acordeón pues que suena muy bien. Yo no toco, pues como habrán visto, no soy bueno para tocar. También estoy en esa etapa de principiante, pero pues ahí lo hice para ustedes, para ver si les sirve de algo. Si ya han visto algunos otros tutoriales de este acordeón y quieren asegurarse más de cómo suena, pues ahí está en tono de sol. Gracias amigos, espero les haya gustado.